Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿ иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿ Асҭанда Оҭырԥҳа. Есымчыбжьа еиԥш уажәгьы ҳарзааҭгылоит амчыбжь иалагӡаны имҩаԥгаз хра злоу аспорт жәабжьқәа. Амҵәышәымпыл азы ахацәа ркомандақәа рыбжьара ачемпион деилкаахеит. Ахәмарра бзиа аадырԥшит афинал ахь инеиз Аҟәатәи акомандақәа Легиони Сан Маркои. Еиҳа изыхәҷаз еилышәкаар шәҭахызар, шәахәаԥш ҳанҵамҭа. 25 шықәса инарзынаԥшуа ари аиндаҭлара еиҿыркаауеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки амҵәышәымпылтә федерациеи. Сынтәа аицлабра иалахәын жәкомандак, урҭ рахь Аҟәатәиқәа хәба, иара убас Аҟәа араион, Очамчыра, Гәдоуҭа, Гагра рхаҭарнакцәа алахәын аицлабра. Тҟәарчалааи Галааи аиартә еиԥш алшара рмоуит. Сынтәатәи ачемпионат ибзиангьы имҩаԥаҳгеит, нас хәыҷык ара рлеишәақәагь дырцәгьеит, нас уи есымша иҟоуп, зехьынџьара иҟоуп, жәкомандак, амала хәыҷык сгәы иалоуп абарҭ ҳраионқәа, нас иҵегьы егьырҭгьы Тҟәарчалаа рҽаладмырхәӡеит, сгәы хәыҷык иалоуп, нас Галаа усгьы, нас иҳамаӡам рҳәоит, уа сцыԥхьаӡа аҭел. Афинал аҟынӡа анеира рылшеит Аҟәатәи акомандақәа Сан Маркои Легиони. Урҭ рыҩбагьы рҟны ихәмаруеит Аԥсны еизгоу акоманда ахаҭарнакцәа. Убри аҟынтә зыҩаӡара ҳаракыз, ахәаԥшыҩцәа рзы аинтерес зҵаз ахәмарра ԥшӡа аарԥшра рылшеит. Афинал аҿы еиҿагылеит Аҿареи Аԥышәеи. Легион ари ақәыԥшцәа рыла ишьақәгылоу еизгоу командоуп. Урҭ ҵыԥх аиааира ргахьан ари ачемпионат аҟны. Сан Марко акәзар, амҵәышәымпыл аветеранцәа еидызкыло командоуп уҳәар алшоит. Араҟа аԥышәа змоу ахәмарыҩцәа еидгылеит. Иаиааиуа аҳәара уадаҩын, алагамҭа инаркны ахәмарра анҵәамҭанӡа аҩ-командак рылҵшәақәа еизааигәан. Аиндаҭлараҿы аԥышәа ҳаракы аныԥшуан Сан Марко акоманда. Лассы-лассы иаҳбарҭан ахәмарыҩцәа иҟарҵоз ажәыларақәа. Ҳтәылаҿы аӡбаҩцәа разымхара ыҟоуп аспорт хкқәа реиҳарак рҟны. Убас араҟагьы аимак-аиҿак цәырызгаз аҭагылазаашьақәа маҷмызт. Азыҟаҵаҩцәа агәынамӡара аадырԥшуан убри азы. Легион аҿы лассы-лассы харантәи ампыл аҭаршәраҟны рҽалыркаауан Гәдиса Ахба, Дмитри Џьынџьал, Асҭамыр Асланӡиа. Асҭамыр Асланӡиа икомандаҟны иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа далкаан, сара уи хықәкыс исымамызт, раԥхьаӡа инаргыланы аиааира акәын ҳаззықәԥоз зегьы, иҳәоит Асҭамыр. Сара сеигәырӷьеит ас еиԥш ахьӡ ахьсанаршьаз, аха уи зегьы зыбзоуроу сара скомандоуп. Иҭабуп ҳәа расҳәоит. Аҽазыҟаҵара бзиа ҳамамзар ас еиԥш алҵшәагьы ҳауамызт. Аха ари ачемпионат ҩаӡарала еиҳа иҳаракын ҵыԥхтәи иаҽҳарԥшуазар. Даара еиҿкааны ихәмаруан Сан Марко ахаҭарнакцәа. Ҳазыԥшымызт ас еиԥш иӷәӷәоу аҿагылара ҳарҭоит ҳәа. Араҟа ҳара еиҳа аџьбарара ааҳарԥшит, ҳҽеизаҳган аиааира ҳгеит. Ахԥатәи аҭыԥ агеит Гәдоуҭатәи акоманда. Ԥшьышықәса инеишьҭаргыланы аԥхьахә ҭыԥқәа ргоит арԥарацәа. Иааиуа ашықәсазы еиҳа иеиӷьны иқәгылап ҳәа агәыӷра рымоуп. Легиони ҳареи гәыԥк аҿы ҳаҟан. Урҭ рыцхәмарра акәын иуадаҩыз ҳәа азгәеиҭоит азыҟаҵаҩ, насгьы ахәмарҩы Ҭенгиз Аҩӡба. Сынтәатәи аицлабраҿы ибзианы ҳахәмарт, аха ахьчараҿы хәыҷык иҳахәмаҽит аполуфинал аҿы. Ачемпионат аҿы есышықәса ҳалахәуп, ԥшьышықәса ахԥатәи аҭыԥ ҳгоит, Гәдоуҭа араион, ҳкоманда. Ҳкоманда иаланы иқәгылеит ҩыџьа ҳҩызцәа, Ростовынтә иааит ҳахьча, сасра. Иара убас иреиӷьу ахәмарыҩцәа ҳәа иалкаан Дмитри Џьынџьал, Легион, Сан Марко аҟынтә Богдан Большаков, Владимир Минчаков, Гәдоуҭаа ркоманда Роман Москвитин, Денис Ларичев. Аветеранцәа рыбжьара далкаан Адгәыр Ӡиӡариа, Сан Марко. Иара убас ақәыԥшцәа рыбжьара далкаан Сан Марко ахәмарҩы Леон Шларба. Адзиудо азы Аԥсны аԥхьахә агаразы аицлабра сынтәа Афон Ҿыц имҩаԥыргеит. Уаҟа ҷыдала ари аспорт хкы аҿиаразы аҭагылазаашьа бзиақәа аԥҵан. Асида Саӷариаԥҳа аицлабра дахәаԥшуан, уи адагьы иаҳзеилылкааит Афон Ҿыц ауааԥсыра адзиудо ахьынӡаднаԥхьало. Иблахкыгоу ақалақь Афон Ҿыц аспорт аҿиареи уи аизырҳареи азы лассы-лассы аспорт усмҩаԥгатәқәа мҩаԥыргоит. Аспортшкол акәзар, акыр шықәса ахыҵуеит, аха уи еиҭашьақәыргылан иаадыртижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит. Убри аамҭа иалагӡаны араҟа аҿиара иаҿуп ашьапылампыл, анапылампыл, адзиудои асамбеи уҳәа еиуеиԥшым аспорт хкқәа. Иҭбааҭыцәӡа улаԥш иақәымшәар залшом иахьатәи аамҭазтәи астандартқәа инарықәыршәаны иргылоу Афонтәи аспорт школ. 2014 шықәса инаркны араҟа аспорт ҽазыҟаҵарақәа еилашуеит, иара ашкол акәзар, аҭоурых ду амоуп, 240 шықәса хыҵуеит. Ари ашкол еиҭашьақәыргылан Афонтәи ауахәама амаҵ азызуа рымчқәа рыла. Иара Афонтәи абжьаратә школ иаҵанакуеит. Ақалақь аҿы раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит адзиудо азы иаарту Аԥсны аԥхьахә агаразы аиндаҭлара. Уи аартра иалахәын Аԥсны адзиудои асамбои рзы афедерациа ахадеи ақалақь анапхгареи, аҵара министрра ахаҭарнакцәеи Афонтәи ашкол адиректори ауахәама амаҵзуҩцәеи. Ҳаҭыр зқәу асас ҳәа ааԥхьара иман асамбо азы изныкымкәа Европеи адунеи рчемпион Борис Багателиа. Аицлабра аартуа ашкол аиҭашьақәыргылара ацхыраара азҭази аиндаҭлара еиҿызкаази аспортсменцәеи ирзеиӷьаршьеит аманшәалареи ақәҿиарақәеи. Иахьатәи атурнир аҿы, сара сгәы иаанагоит, пату еиқәҵаны, ламысла аицныҟәара. Иара убас аиааира имазааит зегь раҵкыс амчи алшареи змоу. Иахьатәи абри атурнир аиҿкаара зхашҭра изгаз иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәоит. Иахьа шәара шәаҭааит азал ԥшӡа, азал бзиа. Араҟа еиуеиԥшым рацәахкыла атурнирқәа мҩаԥыргаргьы ҟалоит. Ҳара ҳхәыҷқәа, Афон Ҿыцтәи абжьаратә школ ахәыҷқәа аҵара зҵо, сынтәа иалагеит адзиудои асамбои рыла аҽазыҟаҵара ари азал аҿы. Ирзеиӷьаҳшьап иахьа ахәыҷқәа ақәҿиара бзиақәа, алҵшәа бзиақәа. Аофициалтә хәҭа анаҩс аспортсменцәа аиндаҭларақәа ирылагеит. Аԥсны адзиудои асамбои рзы афедерациа ахада Михаил Чалмаз иҳәеит Аԥсны ари ахкы аларҵәара бзиа шамоу, иахьа ҳтәылаҿы жәшколк аус руеит ҳәа. Адзиудои асамбои зҽадзыԥхьало рхыԥхьаӡара 400-ҩык инарзынаԥшуеит, убри аҟынтә азыҟаҵаҩцәа азхаӡом. Аԥсны иахьаҵанакуа асекциа ҿыцқәа раартразы алшара ҳамам, аха уи азҵаара аӡбаразы иҳалшо зегь ҟаҳҵоит. Ашколқәа рхыԥхьаӡара иацаҳҵар, ари аспорт хкы азҿлымҳара азҭо хымԥада еиҳахоит. Уажәтәи атурнир сзааҭгылозар, уи ихадоу еицлаброуп. Араҟа Аԥсны еизго акоманда алаларазы аспортсменцәа ахьалҳаԥшаауоуп. Анаҩс дара Аԥсны анҭыҵ жәларбжьаратәи атурнирқәа рҿы иқәгылартә алшара роуеит. Аицлабра мҩаԥысуеит ашкол хәыҷқәа қәрала 2002, 2007 шықәсқәа ирыҵаркуа рыбжьара. Аиндаҭлара традициала ашықәс алагамҭазы имҩаԥыргоит, есышықәса иара иаҭаауеит Ростовтәи аспортсменцәагьы. Аԥсны адзиудо асовет аамҭа инаркны иахьа уажәраанӡа атрадициақәа зыхьчо аспорт хкуп. Ҳара иҳамоуп Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟазацәа, Урыстәыла ачемпионцәа уҳәа зҽалызкаахьоу аспортсменцәа. Иахьатәи аицлабра иалахәу рзы зыҩаӡара ҳараку еиндаҭлароуп. Араҟоуп иахьа ҳаӡбо, дара иаадырԥшуа алҵшәақәа инарықәыршәаны иреиҳау аиндаҭларақәа рахь идәықәҵахо. Афонтәи аспортшкол ахь аҽазыҟаҵара ҳәа иаауеит Ешыра, Гәдоуҭа уҳәа аҿар рацәа. Ешыра ахаҭарнак Џьона Наҟәаԥиа 73 кьыла рыбжьара деиндаҭлоит, игәы хыҭ-хыҭуа арԥыс ауарҳал ахь ацәырҵра дазыԥшуп. Абра ҳалагеижьҭеи шықәсык ҵуеит, ҳазыҟаҵаҩ Инал Гаделиа ижәлоуп. Даараӡа иаҳгәаԥхоит абри аспорт ҳҽазыҟаҵара. Макьана ирацәаны ҳҽалаҳмырхәаӡацт, ну, асоревнованиақәа рҿы, избанзар имаҷны ҳҽазыҟаҳҵон. Арԥарцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы аџьбара аадырԥшуеит ари аспорт хкы аҿы. Сара Аҟәатәи акоманда ахьӡала сықәгылоит, ари аспорт салоуижьҭеи иҵуеит шықәсык. Аҷкәынцәагьы аӡӷабцәа реиԥш ирзеиԥшуп зегьы ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа сзеицлабуа зегь сҩызцәа роуп. Аиндаҭларақәа мҩаԥысуеит ҩымш, актәи амш алҵшәақәа рыла Аҟәа ахьтәы амедалқәа хәбеи, арӡын медалқәа ҩбеи, аџьазтәиқәа 10-еи идырҳаит, Очамчыраа ҩ-хьык, ҩ-рӡынк, ф-џьазк агеит. Гала актәи аҭыԥқәа ҩбеи, аҩбатәи аҭыԥқәа хԥеи роуеит, Гагра хьыки ҩ-џьазки, Афонаа рӡынки хә-џьазки, асасцәа Дагомысаа хьтәыки ҩ-џьазки рымоуп. Асида Саӷариа, Александр Чернов, Аспорт адунеи. Апауерлифтинг ҳтәылаҿы лассы иуԥымло ахьанҭа ашьҭыхра иазку спорт хкуп. Ари ахказы аиндаҭларақәа ус ирацәамзаргьы, даара аинтерес рыҵоуп, ахәаԥшыҩ игәы архыҭхыҭуеит. Асида Саӷариаԥҳа ааигәа имҩаԥгаз ачемпионат даҭааит, аштанга иаҵаз аспортсменцәа рҭагылазаашьа зеиԥшраз дҭылҵаауан. Ааԥынтәи пауерлифтинг азы аицлабрақәа аспортсменцәа рзы иџьбароу спорт хкхеит. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны Аԥсны аизҳара бзиа аныԥшуа иалагеит иара. Пауерлифтинг, мамзаргьы хы-хкык рыла аицлабра зхатә ԥҟарақәа змоу, ажәакала, ихьанҭоу атлетика иахыԥхьаӡало спорт хкуп. Иҟоуп иахьа ари ахкаҿы ҳзықәгәыӷша аспортсменцәа. Аԥсны ахьӡала аҳәаанырцә иқәгылоу дреиуоуп 110 кьыла рҿы зхатә рекорд шьақәзыргылахьоу аспорт азҟаза Саид Лорҭкипаниӡе. Иара Европа ахраҿагареи адунеи ачемпионати рҿы иҽаликаауеит. Саид иаԥхьаҟа изыԥшуп иреиҳау Европа ачемпионат. Аԥсны аҩнуҵаҟа Саид хәынтә аицлабрақәа рҿы иҽалаирхәхьеит. Уажәтәи ачемпионат иааидкыланы хы-хкык рҿы 540 кьыла шьҭихит. Сыҽшазыҟасҵо, нас, иарбанзаалак аспорт аҟны адисциплина аҭахуп, адисциплина умазароуп, укрыфароума, утренировка ҟаноума, зехьынџьара адисциплина аҭахуп. Чемпионат Европы, нас, сҽазыҟасҵоит, сыҽшазыҟасҵарц схы ақәкны. Аԥсны ачемпионат аҳәаақәа ирҭагӡаны аиҳабацәа рнаҩс ашкол хәыҷқәа рбаҩхатәра аадырԥшуан. Сынтәа иара иаднаԥхьалеит Гәдоуҭа, Гагра, Аҟәа, Гәылрыԥшь рраионқәа рхаҭарнакцәа. Иазгәаҭатәуп Калдахәаратәи ашкол-интернат ааӡаҩцәа есышықәса аицлабра рыҽшаладырхәуа. Изызҳауа аҿар ракәзар, аԥышәа бзиа рымоуп. Урҭ дреиуоуп Елҟан Гәаза, уажәтәи аамҭазы иреиҳау аԥышәа аиуразы арԥыс Казантәи иреиҳау олимпиатә резервтә школ аҿы иҟазара изирҳауеит. Ачемпионат аҿы 80 кьыла иҟоу аштанга шьҭыхны иҽаликаауеит Елҟан Лазба. Аԥсны анҭыҵ актәи аҭыԥқәа игахьеит изныкымкәа. Хәышықәса ҵуеит салеижьҭеи. Сара ибзиа избоит абас ҳанеицлабуа сҩызцәеи сареи, са исзымариоуп убри аҟаҵара. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара алҵшәа ааирԥшит Гәдоуҭа ахьӡала иқәгылоз Давид Паганец. Иара ихатә рекорд шьақәиргылахьеит 180 кьыла аштанга ашьҭыхраҿы. Азалқәа рымамзаара шырныԥшуагьы, иахьа игәыгәҭамыжькәа азыҟаҵаҩцәа ахәыҷқәа азыҟарҵоит. Гәдоуҭатәи аспорттә школ азыҟаҵаҩ Рауль Џьыкьырба 15-ҩык аҿар иааӡоит. Алҵшәа аарԥшразы акыр уха аџьабаа адубалароуп, иҳәоит иара. Ашықәс иалагӡаны ҩынтә имҩаԥаҳгоит. Абыржәааны ааԥынра анҭало иҽырҭагалангьы. Лҵшәас иамоу ус умакгьы ӡом, иаҿижьҭеи Аԥсны ахәыҷқәа, ну, ахәыҷқәа бзианы иҳамоуп. Ара усоуп иара апринцип шыҟоу, атехника дурбароуп, ибӷа, егьи, зегьы, зегьы абас атехника ҳаракуп. Урыстәыла или атәым милаҭқәа ҳрыҵыхәо ҳаҟаӡам. Иџьоушьаша аҭыԥҳацәа апауерлифтинг ахкы рҽадрыԥхьалоит. Аҟәа ахаҭарнак Викториа Исуба иааидкыланы 175 кьыла аштанга ашьҭыхра лылшеит. Сара сзы зынӡа иуадаҩу спорт хкуп ҳәа лгәаанагара ҳацеиҩылшеит аҭыԥҳа. Я занимаюсь этим. Шықәсыкоуп иҵуа пауерлифтинг сҽазыҟасҵоижьҭеи санааи, исгәаԥхеит, сҳәаақәа сырҭбаарц сыӡбеит. Ҳтәылаҿы имҩаԥырго аицлабрақәа схы рыгсыжьуам, Шәачагьы сцахьеит, анаҩс иҟало сызшәаҳәом, аха уажәтәи аамҭазы сара сзы ари ахкаҿы уадаҩра ҳәа акгьы збом. Аԥсны апауерлифтинг афедерациа ахада Максим Быков хаҭала апауерлифтинг иҽазыҟаиҵоит, ари аспорт хкы арҿиара хымԥадатәиуп ҳтәылаҟны ҳәа азгәеиҭоит иара. Ҳара ашықәс иалагӡаны Аԥсны имҩаԥаагоит аицлабра дуқәа ҩба, анаҩс анҭыҵгьы даҽа ҩ-ицлабрак ҳҽалаҳархәуеит. Иадҵаало, зҽадзыԥхьаларц зҭаху аҿар рацәаҩуп, аспорт азҟазацәагьы ҳамоуп. Хәыҷы-хәыҷла ҳҳәаақәа ҳарҭбаауеит. Ачемпионат алҵшәақәа рыла ҳнықалақь аҭыԥҳацәа Маиа Гәымаа хы-хкык рҿы 230 кьыла шьҭылхуеит, Хатуна Шьоуа 235. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Калдахәара ахаҭарнак Путик Цәеиба, Гәдоуҭантә Омар Хазырџьан, Аҟәатә Лиова Аракелиан, Асатур Саакьан. Аветеранцәа рыбжьара иҽаликаауеит Олег Недогрев. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак аҟны имҩаԥган аусеицуратә еиԥылара. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Баграт Хәытаба идикылон ажьаҳәа аршәразы Урыстәыла еизгоу ақәыԥшцәа ркоманда азыҟаҵаҩ Евгени Козлови ажьаҳәа аршәразы хәынтәны Урыстәыла иачемпиону, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза, Европеи адунеи изныкымкәа ирчемпиону Алықьса Загорнии. Аиҿцәажәараҟны аилак ахантәаҩы Баграт Хәытаба аԥхьаҟатәи аусеицуразы агәыӷрақәа ааирԥшит. Асасцәа уи шхымԥада Ԥшьбатәиу азгәарҭеит, убри аан иргәаладыршәеит асовет аамҭазы араҟа аус зуаз аспорттә базақәа. Евгени Козлов ҿырԥштәыс иааигеит Ешыратәи. Иазгәеиҭеит уаҟа имаҷҩымкәа ачемпионцәа шааӡахьаз. Убри аҟынтә аԥхьаҟа иазхәыцтәуп ус еиԥш иҟоу аргыларақәа реиҿкаара, Урыстәылатәи акомандақәа араҟа аизгарақәа ирхысыр рылшон. Уи алагьы аԥсуа спортсменцәа рԥышәа еиздырҳауан, иҳәеит иара. Аиҿцәажәараҿы ирзааҭгылеит Аԥсны аспорт аҿиара иадҳәалоу иактуалтәу азҵаарақәа, аԥхьаҟатәи аусеицура иадҳәалоу ахықәкы шьақәырӷәӷәан. Аишәатә кьат азы Аԥсны ачемпионат актәи атур хыркәшахеит. Уаҟа аиааира згақәаз, иара убас еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны зхы ззаламырхәыз акомандақәа ртәы шәзеиҭаҳҳәоит. Аа-командак сынтәа актәи аикәшараҟны иқәгылон. Есышықәса еиԥш сынтәагьы зымаха-зышьаха еибгам ркоманда аицлабра иалахәуп. Хымш ирҭагӡаны арԥарацәеи аҭыԥҳацәеи хаҭа-хаҭалатәи, насгьы акомандатә кәаталақәа дырҳауан. Иахьатәи аамҭазы аишәатә кьат маҷк игәыгәҭажьны иҟоуп. Аквалификациа ҳарак змоу азыҟаҵаҩцәа рзымхара аныԥшуеит. Раионцыԥхьаӡа азыҟаҵаҩцәа рыштатқәа аартны иҟоуп, изызҳауа аԥкьаҭ асыҩцәагьы хәыҷы-хәыҷла азыҟаҵараҟны рхы ԥыршәоит. Урҭ рзы Урыстәылатәи аспециалистцәа алархәны аԥышәеизырҳаратә семинарқәа еиҿыркаауеит. Асеминарқәагь ҟаҳҵахьеит, хәыҷ-хәыҷы абас ҳаҿуп иҳараҳкырц рыҩаӡара. Убри алагӡаноуп, Тҟәарчал уҳәозар, аҩбатәи аҭыԥ алҵшәа убриоуп иҟазҵазгьы ҳәа сгәы иаанагоит. Ԥшь-туркны имҩаԥаҳгоит, рыԥшь-турк иалагӡаны иреиӷьу командагьы алаҳкаауеит, иреиӷьу хаҭалатәи ахәмарҩы ҳәа далаҳкаауеит, аҷкәыни аӡӷаби абас. Хаҭа-хаҭалатәи аихшьаалаҟны аҭыԥҳацәа рыбжьара лҽалылкааит Фарида Џьапуаԥҳа. Сара шықәса ҵуеит аԥкьаҭ мпыл сыхәмаруеижьҭеи, есышықәса ари атурнир аҿы сҽаласырхәуеит. Актәи атур аҿы уажәы актәи аҭыԥ ааныскылеит, Аршба Беаҭа слыцыхәмаруан. Сара даараӡа исцәыцәгьан лыцыхәмарра, избанзар ҳара ҳаиҩызцәоуп, хәышықәса раҟара ҳаицыхәмаруеит, убри азыҳәан иаҳагьы исцәыцәгьан. Арԥарацәа рыбжьара Ринат Карчаа ицназгоз дҟамлеит, афинал аҿы ицыхәмаруаз Артур Чакриан аҩбатәи аҭыԥ игеит, аха дызлоу агәыԥ акомандатә еиндаҭлараҿы аиааит, убри аҟынтә игәалаҟазаара бзиоуп. Ринат еснагь аҽазыҟаҵарақәа рҿы исықәшәо иоуп. Ибзиаӡаны доусы ҳахәмаршьа аҷыдарақәа аҭаҳҵаахьеит. Ус шакәугьы афинал аинтерес аҵаны имҩаԥысит. Акыргьы аџьабаа збар акәхеит, аха аӡәы даиааиуеит, иахьа уи Ринат иакәхеит. Аиндаҭлара алҵшәақәа рыла командалатәи аиԥыларақәа рҿы актәи аҭыԥ агеит Аҟәа. Уи иашьҭанеиуеит Тҟәарчал, анаҩс Аҟәатәи ауарашаршратә зауад акоманда. Зымаха-зышьаха еибгам рыбжьара аиааира игеит Џьон Ҷаноглы, Гәдоуҭа, аҩбатәи Алхас Амԥар, Пицунда. Ахԥатәи аҭыԥ иҽаԥсеитәит Гәылрыԥшьтәи аԥқьаҭасҩы Роман Матиашов. Иҟоуп ачемпионат зхы алазырхәыр зҭаху, аха ас еиԥш аԥышәа ҳарак баны мап ацәызкуа ипрофессионалтәым аспортсменцәагьы, аха араҟа егьырҭ ахкқәа рҿеиԥш ихадароуп агәымшәара. Аҟәатәи аиндустриалтә коллеџь ахаҭарнакцәа сынтәа ҩынтәуп рҽаладырхәуеижьҭеи, рылҵшәагьы еиӷьыртәуп. Иазгәаҭатәуп ари аспорт хкы аҟны Урыстәыла ахьӡала иқәгылоу аҟазацәа шҳамоу, урҭ Леон Габлиеи Ерика Кәарҷиаԥҳаи роуп. Ачемпионат анаҩстәи аикәшара Тҟәарчал ақалақь имҩаԥыргараны иҟоуп лаҵарамзазы. Уаҟа зхы алазырхәуа акомандақәа рхыԥхьаӡара еиҳахоит. Уажәнатә ахалархәразы агәаҳәара азырԥшыз маҷҩым. Пиатигорск ақалақь имҩаԥган аԥкьаҭ ду асразы атурнир. Уи рхы аладырхәит Аԥснытәи аспортсменцәагьы. 9-10 шықәса зхыҵуа рыбжьара хтурк дырхысит, уи анаҩс афинал ахь дцеит Асҭамыр Кациа. Аицлабра џьбара анаҩс Ставропольтәи аспортсмен дииааиуеит, уи алагьы ахьы иҽаԥсеитәит. Шабаҭ Шармаҭ иакәзар, 15 шықәса зхыҵуа рыбжьара ахәбатәи аҭыԥ ааникылеит. Аспортсменцәа азыҟазҵо аԥкьаҭ ду азы аспорт азҟаза Елизабет Акуциа лажәақәа рыла, ари Аԥснытәи ахәмарыҩцәа рзы раԥхьатәи аҳәаанырцәтәи еиндаҭлароуп. Ашьапылампыл атемахь ҳаиасуеит. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат аԥшьбатәи аикәшара аимак-аиҿак маҷымкәа иахылҿиааит. Уи иалҵшәаны иарбан командоу ахараԥса здырҵаз ҳлырдыруеит Асида Саӷариаԥҳа. 25-тәи Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат аԥшьбатәи аикәшара хыркәшахеит. Ишәгәалаҳаршәоит, турк аҿы аиԥыларақәа хԥа рыла ишышьақәгылоу. Аԥшьбатәи аикәшара актәи ахәмарра аадыртит Очамчыратәи Ерцахәи Галтәи Самырзаҟани. Ари аиԥылараҿы Ерцахәаа ҩымпылк ҭаршәны атурниртә таблицаҿы ахәбатәи аҭыԥ ааныркылоит хкәаталак рыманы. Иҳаҩсыз атур аҿы афбатәи аҭыԥ рыманы кәаталада иҟан. Ампылқәа ҭадыршәит Виачеслав Аԥшьлааи Умар Иақәыԥ Аклеи. Аҩбатәи аиԥылара ртәхеит Аҟәатәи Динамо, Гәдоуҭатәи Риҵеи ршьапылампыласыҩцәа. Аԥшәмацәа Динамо иамоу ачемпионат аҿы хадара зуа командоуп, зегьы ирыԥхьагылоуп 12 кәатала рыла. Динамо Риҵа иреиԥылара хыркәшахеит 2:0 ҳәа Аҟәаа риааирала. Акоманда аиааира азааргеит Леон Ҭаниеи Иури Чекирови. Аԥшьбатәи атур хдыркәшеит Аҟәатәи Нарҭи Афон Ҿыцтәи Афони ркомандақәа, 4:2 ҳәа Нарҭ ашьапылампыласҩцәа аиааира ргоит. Ахәмарра алагамҭазы Афонаа рҽалыркаауеит ркоманда, мпылкгьы азааргоит, хара имгакәа Нарҭ ахәмарыҩцәа алҵшәа еиҟарартәуеит. Ахәмарра мҩаԥысуан хшыҩзышьҭра аҭаны, акомандақәа уажәы-уажәы адәаҿы рыҽдырџьбарон. Афонаа аҩбатәи ампыл нҭадыршәа анаҩс, Нарҭаа еиҭах алҵшәа еиҟарартәеит 2:2 ҳәа. Анаҩс даҽа ҩымпылк акоманда иазааргоит аԥшәмацәа Нарҭаа. Ампылқәа ҭадыршәит Наум Цнариа, Александр Каӷәаниа, ҩымпылк икоманда иазааигеит Никита Филатов. Афонаа ркоманда аҿынтә рҽалыркааит Витали Кайдашевски, Максим Матвеев. Аиԥылара анаҩс ахәмарыҩцәа аимак-аиҿак рызцәырҵит. Ари ахҭыс азал еишәатә хылаԥшратә комиссиа имҩаԥнагаз аӡбарала, шықәсык ашьапылампыл аҟынтә иалсуп Афон Ҿыцтәи акоманда азыҟаҵаҩцәа Армен Капикиани Нестап Чугбеи. Ари асезон азы ҿыц акоманда иалалаз ахәмарыҩ Давид Лгәуеи. Уи адагьы зыӡбахә ҳҳәаз аспортсменцәа еиуеиԥшым аԥаратә хараԥса рықәҵоуп. Нарҭ ахәмарыҩ Шабаҭ Лгәуеи Афон ахаҭарнак Нугзар Мыцбеи аспорт иақәнагамкәа рхы ахьымҩаԥыргаз азы 1000 мааҭ ахараԥса рыдуп. Алеишәа хылаԥшратә комиссиа иҟанаҵаз ақәҵара инақәыршәаны мчыбжьык аҩнуҵаҟа уи ахараԥса шәатәыс ирымоуп. Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи», даҽаџьара ииашәымган. Ишдыру еиԥш, лассы Урыстәыла имҩаԥысран иҟоуп адунеи зегьтәи ашьапылампылтә чемпионат. Уи азы аҽазыҟаҵарақәа ирылагӡаны ачемпионат иалахәхо амилаҭтә командақәа аиҩызаратә еиԥыларақәа мҩаԥыргоит. Адунеи зегьтәи ахраҿы иаԥшәымахо Урыстәылатәи еизго акоманда Франциа амилаҭ команда аднакылон. Актәи азбжа ахыркәшамҭаз Франциатәи ажәылаҩ Килиан Мбаппе ампыл аҭаршәра илиршеит. 49-тәи аминуҭ азы Манчестер Юнайтед ахьчаҩбжа Поль Погба ахараԥсатә асрала даҽа мпылк икоманда иазааигоит. 68-тәи аминуҭ азы аурыс шьапылампыл згәы азыбылуа зегьы Фиодор Смолов иҭаиршәыз ампыл алҵшәа бзиа аарԥшразы агәыӷра рнаҭоит. 82-тәи аминуҭ азы Килиан Мбаппе ҩынтәны иҽаликаауеит, икомандагьы 3:1 ҳәа аиааира аиргоит. Аинтерес аҵаны имҩаԥысит Испаниеи Аргентинеи рмилаҭтә командақәа реиԥылара. Ахәмарра алагамҭазы Аргентина ажәылаҩ Гонсало Игуаин ампыл аҭаршәразы имаз алшара бзиа ихы изамырхәеит. Уи ашьҭахь Испаниа акоманда имҩаԥнагаз ажәылара қәҿиарала ихиркәшеит Диего Коста. 27-тәи аминуҭ азы Марко Асенсио изынаишьҭыз ампыл дасны амба иҭаиршәит Иско. España, gol de Isco. Dándole la confianza a Julen Lopetegui, marca su octavo gol, ya marcó frente a Italia, no. Акәакьтә асра ашьҭахь ахьчаҩ Николас Отаменди Аргентина мпылк азааигоит. Acaba de marcar, ahí lo vamos a ver repetido, el córner y el remate de Otamendi. Аиԥылара аҩбатәи азбжазы Иско еиҭа ҭаиршәуеит. Хә-минуҭк рышьҭахь Испаниа амилаҭтә команда имҩаԥнагаз аконтржәылара Тиаго қәҿиарала ихиркәшеит. Иаго Аспас иоуз ампыл идкыланы, амба иҭыҵыз Аргентина амбахьчаҩ иварҟьаны иҭаиршәит. Concluido Iago Aspas para marcar el 5-1. Manita de España. España. Se queda Iago Aspas en el. 77-тәи аминуҭ азы ари ахәылԥазы Аргентина адгылаҩцәа ргәалаҟазаара зынӡа ибжьнахуеит Иско ахԥатәи импыл. Иаанхаз 15 минуҭ ирҭагӡаны алҵшәа аҽамԥсахӡеит, ахәмарра хыркәшахеит 6:1 ҳәа. Берлин Олимпиатә стадион аҿы имҩаԥган Германиеи Бразилиеи рмилаҭтә командақәа реиԥылара. Германиа ахәмарыҩцәа алагамҭа бзиа аадырԥшит, аха ирымаз алшарақәа рхы ирзамырхәеит. Актәи азбжа анҵәамҭазы ампыл хыла иҭаиршәит Бразилиатәи ажәылаҩ Габи Жезус. Аҩбатәи азбжазы Бразилиа ашьапылампыласыҩцәа ишәарҭоу аҭагылазаашьақәа аԥырҵон. Аиԥылара анҵәамҭазы Германиа азыҟаҵаҩ Иоахим Лиов аԥсахрақәа жәпакы мҩаԥигеит, аха урҭ зегьы лҵшәадахеит. Иҳәатәуп Германиа еизго акоманда 2014 шықәса аахыс ишаҵамхацыз. Ааԥын анҵәамҭазы аԥхарра ҟалеит, ус анакәха, аспорт иадҳәало аусмҩаԥгатәқәагьы рхыԥхьаӡара еиҳахоит. Ҳара урҭ ҳарзааҭгылалоит есхаша. Ҳҭыжьымҭақәа шәаҩшәмыжьлан. Абзиараз!